Nyob zoo tib zoo ntxiv, nej puas nyob zoo thiab? Huab cua zoo kawg nkaus li, zoo tsuag rog sab plaws yom. Tag kis no ces yuav los nag ib hmos ces huab cua kuj txias thiab, zoo tsuag rog kawg li. Kuj zoo siab ua Vajtswv tsaug uas tag kis no tau los muab Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws kawm ua ke. Peb txhua tus tuaj nyob rau ntawm no peb puas muaj ib lub hom phiaj rau peb tus kheej thiab? Tej zaum peb yeej muaj ib lub hom phiaj tsis yog mus ua xib hwb tab sis yeej yog mus ua ib tug coj nyob rau ib pab twg ntawm peb kev xav thiab peb kev npaj yom. Zaj hnub no kuv xav coj rau peb kawm muaj lub npe hais tias koj lub hom phiaj. Peb saib Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Teev Npe tshooj 20 nqe 1 txog 12 ua ke. Txiv Vajtswv, ua tsaug uas koj tsa peb txhua tus sawv nyob rau tag kis no, es lub sij hawm no peb yuav los kawm koj txoj lus, los tshawb nrhiav qhov tseeb hauv koj txoj lus. Thov Vajtswv koj tus Ntsuj Plig ua hauj lwm hauv peb lub siab kom peb yuav to taub txog koj txoj lus. Tshwj xeeb yog kuv tus uas muab koj txoj lus, koj pab kom txhua yam uas kuv hais yog los ntawm Vajtswv koj tus dej siab uas koj xav qhia rau peb sawv daws tau hnov. Peb yuav kawm koj txoj lus ntxiv, muab txoj hau kev tso rau koj ua tus coj, ua koj tsaug hauv Tswv Yexus Khetos lub npe. Amees. Muaj ib tug aub uas yog dev, ib co hu tias aub, ib co hu tias dev. Nws yog ib tug uas txawj caum tsiaj kawg nkaus li. Tshwj xeeb tshaj mas yog caum kauv keej tshaj plaws li. Muaj ib hnub nws tus tswv thiaj coj nws mus caum kauv, ces thaum nws mus caum kauv, thaum nws pib caum kauv caum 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 mus txog ib nrab ke lawm, lossis caum mus deb heev lawm, caum caum mus ces txawm muaj ib tug luav hla loo ntawm tus aub hauv ntej rau tod lawm. Ces tus aub txawm tig loo mus caum tus luav ntawd lauj. Caum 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 tus luav mus deb tsawv, ces txawm muaj ib tug nas hla loo ntawm tus aub hauv ntej nrad thiab. Ces tus aub tig loo mus caum tus nas thiab lauj. Ces caum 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 mus txog tus nas mus nkag qhov lawm, ces tus aub ntawd tsis paub ua cas, rov qab los tsis tau dab tsi li. Muaj ntau zaus peb yeej teeb ib lub hom phiaj zoo zoo rau peb lawm, tab sis peb mus tsis txog vim rau qhov muaj lwm yam peb los muab peb ua peb txoj hau kev, peb yuam kev lawm. Lub ntsiab lus kuv xav coj peb los saib nyob rau hnub no hais tias mus tsis txog lub hom phiaj npaj tseg. Peb los nyob hauv ntiaj teb no, peb yeej muaj ib lub hom phiaj peb npaj rau peb tus kheej peb lub neej, tab sis muaj ntau zaus peb mus tsis txog lub hom phiaj uas peb xav tseg peb teeb tseg ntawd vim yog lwm yam peb los muab peb txoj hau kev cab mus yuam kev lawm. Yog peb ua tib zoo xav peb yuav pom tias vim yog dab tsi es ua rau peb mus tsis txog lub hom phiaj uas peb twb npaj tseg ntawd lawm. Raws li Vajtswv txoj lus peb nyeem tag los no, muaj ob qho uas qhia rau peb paub li no hais tias qhov peb mus tsis txog peb lub hom phiaj yog vim li no. Qhov ib, vim yog lwm tus ua rau koj yuam kev es mus tsis txog lub hom phiaj uas koj npaj tseg. Peb saib nyob rau ntawm Teev Npe tshooj 20 nqe 1 txog 6, thaum uas Mauxes coj lawv tawm teb chaws Iziv los txog rau qhov chaw uas tiaj moj sab qhua Xees, es txog rau ntawm Kades, ces tsis muaj dab tsi noj li. Cov pej xeem thiaj li sau thwv tuaj yws Mauxes thiab Aloos nkawd. Qhov no yog lub sij hawm thaum uas Mauxes coj cov Yixalayees tawm nram teb chaws Iziv los yuav luag tau 40 xyoo lawm. Ces lawv los txog rau ntawm tiaj suab puam, lub npe tiaj suab puam hu tias moj sab qhua Xees yom, rau qhov nws yog ib qhov chaw uas qhuav thiab muaj pob zeb nkaus xwb. Ces lawv tsis muaj dej haus, tsis muaj dab tsi noj li. Peb pom ib zaug thaum lawv los txog ua ntej rau ntawm Kadees no mas, lawv los txog rau ntawm Kadees no mas ob zaug nkaus xwb, los kuv hais yom. Zaum thib ib lawv los txog rau qhov chaw no ces Mauxes txib neeg mus soj teb chaws Kana-as. Ces lawv rov qab los txog ces 10 leej ntawd lawv tsis muaj kev ntseeg, lawv tsis kam mus ntaus teb chaws Kana-as. Ces Vajtswv thiaj li muab lawv rau txim ncig moj sab qhua tau yuav luag 40 xyoo. Ces thaum lawv rov qab los txog rau ntawm Kadees no yog zaum thib ob lawm, nyob rau ntawm Teev Npe tshooj 20 no yom, yog zaum thib ob lawm lawv rov qab los txog qhov chaw no dua, ces twb yuav luag tau 40 xyoo lawm. Ces thaum lawv los txog qhov chaw no no ces Mile-as uas yog Mauxes tus muam tau tag sim neej nyob rau qhov chaw no thiab lawv muab nws log rau qhov chaw no. Lawv los txog qhov chaw no lub ib hlis ntuj raws li Vaj Lug Kub tau hais, ces lawv los txog qhov chaw no ces tsob moj sab qhua qhuav nkig nkuav thiab muaj pob zeb nkaus nkaus xwb, tsis muaj dab tsi rau cov Yixalayees noj thiab haus li, tej tsiaj txhu los tsis tau zaub noj li. Ces lawv thiaj li sau thwv tuaj yws Mauxes hais tias, yog hais tias peb ntxov tuag nrog peb cov neeg hauv lub tsev ntaub tsev yuav zoo dua, yog vim li cas neb thiaj coj peb los tuag rau tiaj suab puam no? Neb xav kom peb thiab peb tej tsiaj txhu puas tsuaj rau thaj chaw no los? Vim li cas neb thiaj coj peb tawm puag nram teb chaws Iziv los nyob qhov chaw phem tag npaum li no? Nroj tsuag los tsis muaj, txiv nyuag pias los tsis muaj, txiv ntsiab pob kws los tsis muaj, dej los twb tsis muaj haus thiab. Ces lawv thiaj li yws Mauxes. Yog peb saib ntawm Teev Npe tshooj 20 nqe 7 mus txog 12 ces peb yuav pom lawv yws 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 Mauxes li no ces Mauxes thiaj li mus, Mauxes thiab Aloos nkawd thiaj li mus txhos caug ntua ntawm lub tsev taub sib ntsib ces Vajtswv thiaj hais rau nkawd tias, muab tus pas nrig ntawm lub phij xab es mus hu cov pej xeem tuaj sawv tab meeg ntawm sab pob zeb es neb hais lus rau sab pob zeb ntawd dej yuav tawm rau lawv haus. Yog peb saib ntxiv mus ces peb yuav pom qhov Mauxes tsis hais lus raws li Vajtswv tau hais mus thaum rho qws ntaus lub pob zeb ntawd. Vim yog cov Yixalayees nws yws tau lawm, ces Mauxes thiaj li rho pas rau lub pob zeb uas Vajtswv hais kom Mauxes hais lus rau xwb. Ces Vajtswv thiaj li hais tias, vim neb tsis ntseeg kuv tej lus uas kuv hais rau neb, neb tsis ntseeg txog kuv lub hwj chim uas neb hais lus dej yuav tawm, neb rho qws ntaus lawm ces kuv yuav tsis pub neb coj cov Yixalayees no mus txog lub teb chaws uas kuv cog lus tseg yuav muab rau lawv. Ces yog peb ua zoo saib nyob rau ntawm nqe 1 mus txog nqe 6 no, peb pom hais tias qhov Mauxes nws mus tsis txog teb chaws Kana-as uas yog lub hom phiaj Vajtswv kom coj Yixalayees mus, coj cov Yixalayees mus nyob ntawd, vim yog cov tib neeg Yixalayees lawv yws tau lawm, es Mauxes thiaj mus tsis txog. Peb pom Mauxes hais nyob rau ntawm Ob Kev Cai tshooj 3 nqe 26 feem e, thaum lawv mus txog ze lawm, Mauxes thiaj li hais rau cov Yixalayees tias, twb yog vim nej ntag tus Tswv thiaj li npau taws rau kuv thiab nws tsis mloog kuv tej lus thov, vim rau qhov cov Yixalayees lawv yws tau lawm. Ces peb los ib yam nkaus li ntawd, muaj ntau zaus peb yeej npaj hom phiaj zoo zoo rau peb tus kheej lawm, tab sis vim yog lwm tus thiaj li ua rau peb yuam kev, lwm tus thiaj li ua rau peb mus tsis txog yam peb npaj tseg ntawd. Yog hais tias peb los ua tib zoo xav yav tas los xij, peb yeej npaj ib lub hom phiaj tias kuv yuav mus kom txog theem no, peb twb plam mus tsis txog lawm. Yog peb rov qab ua tib zoo xav ces yeej yuav muaj ib yam dab tsi lossis leej twg ua rau koj mus tsis txog yam uas koj twb xav tseg ntawd lawm. Xws li peb tuaj kawm nyob rau ntawm no, peb lub hom phiaj yog kawm kom tag peb lub xyoos, tiam sis ntau zaus peb tuaj txog ntawm no ces peb cov muaj tus hlub, muaj hluas nkauj hluas nraug nyob tim tsev, ces ntev thiab ntev yuav ua rau muaj kev fav siab. Ces tus hlub tso yus tseg, ces ua rau yus cia li tu siab mob siab, mus tsis txog yus lub hom phiaj uas kuv yuav kawm kom tiav. Thaum yus nyuam qhuav tuaj yus kub siab lug xav hais tias kuv lub hom phiaj yog kawm kom tiav Vaj Lug Kub los yuav los ua ib tug xib hwb lossis kom paub Vajtswv kuv yuav mus ua tes hauj lwm li no li no ntag. Tab sis vim tus hlub muab yus tso, yus thiaj li mob siab rov qab mus tsev, ces tso tau kev kawm tseg. Tsis tas li ntawd kuj yog tsev neeg lawv tsis txhawb yus. Ntau zaus peb tsis muaj tus hlub, tab sis peb muaj tsev neeg, niam txiv tej kwv tij lawv tsis txhawb yus. Thaum uas yus nyuaj siab yus qhia rau lawv los lawv tsis txhawb yus, yus rhuav lub nqi tsev kawm, yus tham me ntsis kev nyuaj siab rau lawv los lawv tsis txhawb yus. Ces ua mus ua los ces ntau zaus yus cia li muaj qhov qaug zog, ces tso txoj kev kawm tseg, mus tsis txog lub hom phiaj uas yus nyuam qhuav tuaj yus xav tias kuv yuav kawm tiav. Tsis tas li ntawd xwb, peb tuaj nyob hauv tsev kawm no, yog tus hlub zoo lawm, tsev neeg txhawb yus lawm, tab sis tshuav ib qho yog cov phooj ywg sawv daws uas peb nyob ua ke nyob rau hauv tsev kawm no thiab. Peb tuaj kawm ntau zaus yus tus kheej, yus yog ib tug neeg uas tsis zoo, siab kub kub, yus tuaj kawm xav hloov yus tus kheej kom ua neeg siab ntev, tab sis yus tuaj txog hauv no ces muaj tib co phooj ywg uas zoo ib yam li yus tuaj kawm xwb thiab. Ces tej phooj ywg hais lus rau yus los zoo li tseem tsis tau paub hais lus thiab ces ua rau yus cia li tswj tsis tau yus tus kheej, npau taws, ces txog thaum kawg yus cia li rho mus ua ib tug neeg tseem heev tshaj nyob tim tsev los tau thiab, lossis yus cia li rho mus ua ib tug neeg uas tsis xav pom cov yus lub hom phiaj lawm. Ces muaj ntau zaus yog tej phooj ywg kuj yog ib qho ua rau yus yuam kev, ua rau yus tus kheej hloov tau mus rau qhov yus cav tsis txog yus lub hom phiaj thiab. Kom peb nco qab ntsoov hais tias kev muaj tus hlub, kev muaj tsev neeg, muaj phooj ywg yog ib qho zoo tshaj plaws rau peb lub neej, tab sis tsis txhob cia tus hlub, tsev neeg thiab phooj ywg ua rau yus cia li yuam kev, es yus cav tsis txog lub hom phiaj uas yus twb npaj tseg lawm. Yog cov uas muaj tus hlub lawm, tus hlub muab yus tso tseg los kav liam nws tso nws, tsis txhob quav ntsej, tsis txhob mob siab, tsis txhob thim rov qab mus tsev, rau qhov tus ntawd yog tus uas yeej tsis yog tus uas hlub yus tiag. Rau siab ntso mus rau yav tom ntej kom txog yus lub hom phiaj uas Vajtswv npaj tseg thiab yus yeej kom tseg tias kuv yuav mus kom txog theem no. Thaum yus mus txog theem ntawd lawm ces yeej muaj tus hlub tiag nyob qhov ntawd tos yus. Vim rau qhov muaj ntau zaus peb yuam kev twb yog vim lwm tus lossis ib yam dab tsi ua rau peb cia li yuam kev mus tsis txog lub hom phiaj uas peb paj tseg. Yam dab tsi thiaj ua rau peb yuam kev mus tsis txog lub hom phiaj uas peb paj tseg? Qhov thib ob yog vim yus tus kheej ua rau yus mus tsis txog yus lub hom phiaj thiab. Peb pom nyob rau ntawm teev npe tshooj 20 nqe 7 txog 12 cov Yixalayees yeej tau dhau lawm, ces Mauxes tswj tsis tau nws tus kheej. Tiag tiag Mauxes hais lus npau taws tsawv xwb los tej zaum dej yuav tawm thiab ces dej twb tawm loj no, tej zaum dej yuav tawm thiab, tab sis mas Mauxes npau taws dhau ces nws cia li rho pas ntaus. Peb pom ib zaug nyob rau Khiavdim tshooj 17 nqe 1 txog 7 ntawd mas Vajtswv hais kom Mauxes rho pas ntaus pob zeb es dej tawm kom rau lawv haus. Tiam sis nyob rau teev npe tshooj 20 no mas Vajtswv hais kom Mauxes hais lus xwb ces dej yuav tawm los mus. Tiam sis vim cov Yixalayees yeej tau dhau lawm ces Mauxes thiaj li hais tsis tau lus na, npau taws dhau ces thiaj li tso pas ntaus ua rau dej kuj tawm los mus rau lawv haus thiab. Ces qhov no yog ib qho uas Mauxes tus kheej nws tswj tsis tau nws tus kheej, nws ua tsis tau siab ntev, es nws thiaj li mus tsis txog lub hom phiaj uas Vajtswv npaj tseg rau nws. Peb pom thaum uas Mauxes mus yuav txog rau teb chaws Kana-as, mas Mauxes tau paub hais tias Vajtswv tsis pub nws mus rau teb chaws Kana-as lawm. Nyob rau 2 Kev cai tshooj 3 nqe 25, Mauxes thiaj li hais tus Tswv tias, Tus Tswv, thov koj pab pub kuv hla tus dej Yaudanes mus rau sab tim ub yom, kom kuv tau mus pom lub teb chaws av zoo thiab tau mus pom tej laj roob zoo nkauj, tej toj roob siab hauv teb chaws Lepanos. Tus Tswv teb Mauxes nyob rau ntawm nqe 26b thiab 27 tias, Tsum kiag koj tus koj, tsis txhob hais qhov koj ib zaug ntxiv lawm. Koj cia li nce mus pem lub cov roob Pexekas thiab tsa koj lub qhov muag saib mus rau sab qaum teb, sab qab teb, sab hnub tuaj thiab sab hnub poob. Ua tib zoo saib, rau qhov koj yuav tsis tau hla tus dej Yaudanes mus rau sab tim ub. Qhov no yog ib qho uas txaus tu siab heev li, vim yog yus tsis tswj yus tus kheej, vim yog yus ua tsis tau siab ntev es yus thiaj mus tsis txog yus lub hom phiaj. Muaj ntau zaus peb zoo ib yam li Mauxes thiab ntag. Peb lub hom phiaj peb yeej pom tias nyob tod lawm, tab sis ntau zaus peb tswj tsis tau peb tus kheej kom peb ua tau ib tug neeg taug kev ncaj qha mus txog peb lub hom phiaj. Peb ploj qab ke ib pliag rov qab sawv los, ploj qaum ke ib pliag rov qab sawv los, ces ntau zaus cia li ua rau peb mus tsis txog peb lub hom phiaj lawm. Kev uas Mauxes mus tsis txog lub hom phiaj muaj peb qho li no. Qhov thib ib, vim yog nws tsis tswj nws tus kheej. Kev tsis tswj yus tus kheej yuav ua rau muaj teeb meem li no. Peb pom ib tug hauv Vaj Lug Kub yog Xa-us, nws tsis tswj nws tus kheej. Thaum uas Daviv nrog Xa-us lawv mus ntaus rog los lawm ces nws cov pej xeem qw nrog qees hais tias Xa-us tua tuag kav txhiab leej, tiam sis Daviv tua tuag kav vam leej. Ces nws muaj nws txoj kev khib hauv nws lub siab, nws tswj tsis tau nws tus kheej li lawm vim yog lawv qhuas tus nyuag Daviv ntawd. Ces muaj ntau zaus nws tswj tsis tau nws tus kheej es Daviv tuaj ntaus nkauj rau nws mloog, ntaus nkauj no nca rau nws mloog ces thaum uas tus ntsuj plig phem los tswj nws lawm ces nws npau taws ces nws cia li cuam hmuv ya nrov tib tag ntsia tim tej ua rau Daviv tawm ntsej muag tuag tag lawm, vim rau qhov kev tswj tsis tau yus tus kheej. Kev tswj tsis tau yus tus kheej ua rau peb muaj teeb meem mus tsis txog yus lub hom phiaj thiab, vim rau qhov yog peb tswj tsis tau peb tus kheej lawm ces peb yuav ua teeb meem rau lwm leej lwm tus. Thaum peb yog ib tug neeg tsim teeb meem rau lwm leej lwm tus lawm ces peb mus tsis txog yam zoo uas peb twb paj tseg lawm, uas peb yuav mus kom txog ntawd. Ib tug thiab kev tsis paub tswj tus kheej yog Xaxoos. Peb yeej pom tias nws yog ib tug muaj zog heev, yog yuav mus kom txog lub hom phiaj xwb mas yooj yim kawg nkaus li, rau qhov tej rooj vag loj loj ces kwv kiag pov tseg tim tej lawm xwb. Tiam sis ib qho nws tsis paub tswj tus kheej yog nws nyiam cov ntxhais Fixatees, ces ua rau nws cia li qaug hlub, tswj tsis tau tus kheej. Txog thaum kawg tus ntxhais ntawd thiaj li muab nws dag chais nws taub hau do dus thiab cov yeeb ncuab muab nws lub qhov muag kaus, vim txoj kev tswj tsis tau yus tus kheej. Muaj ntau zaus peb tuaj kawm, peb tswj tsis tau peb tus kheej kom peb kawm tiav peb xyoo, vim yog cov xyoo ib tuaj zoo nkauj dhau lauj, zoo nraug dhau lauj, tswj tsis tau yus tus kheej, yus cia li pib txoj kev ua phooj ywg, pib txoj kev, pib ua phooj ywg ib theem zuj zus yuav mus rau theem yuav hlub. Ces ntau zaus lawv dag yus, ntau zaus lawv muaj lawv tus tim tsev yus yeej tsis paub. Ces txog thaum kawg lawv muab yus taub hau chais do dus, thiab lawv muab yus tej qhov muag kaus pov tseg tag, yus tsis pom txog yus lub hom phiaj yav tom ntej ntxiv lawm. Vim rau qhov lawv ua rau yus qhov muag muaj zog ntawd cia li ntaug tag lawm. Ces yog peb tsis paub tswj peb tus kheej kawm kom tiav peb xyoo ces ntau zaus yuav ua rau peb teeb meem zoo li no thiab. Ib qho ntxiv uas Mauxes mus tsis txog nws lub hom phiaj vim yog tsis ua siab ntev. Kev tsis ua siab ntev yuav muaj teeb meem tshwm sim rau peb li no thiab. Peb pom ib tug yog Xa-ules thiab. Thaum lawv mus ntaus rog nrog cov Felixatees, tub rog sib ntaus sib tua zom zaws, tos npaum li cas los Xamuyees tsis paub tuaj tua tsiaj fij li, ua tsis tau siab ntev li lawm, nqis tes ua pov thawj dob tes hauj lwm kiag ntag, tua tsiaj fij rau Vajtswv, tua tsiaj fij tag nrho, Xamuyees tuaj txog ntua thiab. Vim txoj kev tsis ua siab ntev, Xamuyees tuaj txog ntua Xamuyees tias, koj ua tej yam dab tsi ruam tag npaum li no? Ces nws thiaj li tias, tib neeg tso kuv tseg tag, cov Felixatees sau nthwv yuav tuaj sib tua, kuv tos npaum cas los koj tsis paub tuaj li, peb tsis tau hlawv tsiaj fij rau tus Tswv na. Ces Xamuyees thiaj tias, koj ua tej yam ruam dhau lawm, Vajtswv yuav muab koj rho tawm vaj ntxwv mus thiab yuav tsa ib tug vaj ntxwv tshiab los kav haiv neeg. Muaj ntau zaus peb ua tsis tau siab ntev mus kom txog rau tom ntej. Ib tug thiab kom qhov ua tsis tau siab ntev yog Exaus. Exaus yog ib tug neeg nyiam plob hav zoov, nyiam tua tsiaj. Muaj ib hnub ces nws tshaib plab dhau, nws tua tsiaj los txog, xyov laib tsiaj los tsis laib tsis paub, vaj lug kub tsis hais, tshaib plab dhau lawm, los txog, Yakhauj hau ib lub kauj taum tshaib plab dhau ces, me kwv, muab me ntsis koj cov kauj taum rau kuv hau, rau qhov kuv tshaib plab dhau lawm. Yakhauj tias, tau kawg, tab sis muab koj lub meej mom tij rau kuv. Ces Exaus tias, tau kawg mas, lub meej mom tij xwb tsis muaj qab hau dab tsi rau kuv, rau kuv tshaib plab dhau twb yuav tuag. Ces txog thaum kawg Exaus thiaj li nkawd thiaj li cog lus thiab muab lub meej mom tij rau Yakhauj tib si lawm, vim txoj kev tsis ua siab ntev. Tej zaum los txog Yakhauj ces tsev twb nyob tsis deb los yog peb tsis paub tias nyob deb nyob ze npaum li cas, ua siab ntev kom txog tsev mam li mus ua zaub ua mov kib qe rau yus noj xwb yeej tau, vim li cas ho tsis ua siab ntev kom txog tsev thiab? Ces qhov tsis ua siab ntev ntawd ua rau yus plam txhua yam. Peb thiaj pom thaum kawg Exaus tej koob hmoov thiab txhua yam poob tag nrho rau Yakhauj vim txoj kev tsis ua siab ntev. Ces muaj ntau zaus peb yeej paub hais tias ze ze peb lub hom phiaj lawm, tab sis muaj kev txom nyem tim vaj tim tsev tuaj, tsev neeg ntsib teeb meem, tus hlub tso, ces ua rau peb cia li ua siab ntev mus tsis txog rau lub sij hawm peb kawm ntag. Kev mloog Vajtswv lus, ib qho Mauxes mus tsis txog vim tsis mloog Vajtswv lus. Vajtswv hais kom nws hais lus rau sab pob zeb xwb ces dej yuav tawm los rau lawv haus, tiam sis Mauxes rho qw ntaus lawm. Muaj ntau zaus peb yeej ua ib tug neeg tsis mloog Vajtswv lus ces peb mus tsis txog yam uas Vajtswv kom, Vajtswv npaj tseg rau peb thiab peb lub hom phiaj uas peb twb kom tseg lawm. Ntau zaus Vajtswv kom peb txav deb ntawm tej yam uas yuav ua rau peb poob es mus tsis txog peb lub hom phiaj ntawd, tab sis peb haj yam rhais ruam mus rau yam uas ua rau peb poob ntawd thiab. Ntau zaus Vajtswv twb tias kom peb tsis txhob ua yam no, tsam ib pliag ua rau koj poob paj thawj, poob ntsej muag, ua rau cov nyob tim vaj tim tsev lawv cia li xyav yus lub koob npe tsis zoo, ces yuav ua rau yus mus tau ib lub koob npe tsis zoo, tsis txog lub hom phiaj uas yus npaj tseg tias kuv kawm tiav, kuv yuav ua xib hwb, kuv yuav ua yam no, ces txhua yam ntawd poob tag nrho vim rau qhov yus tsis mloog Vajtswv lus, yus mus ua tej yam ua rau poob ntsej muag ntawd. Ces peb pom hais tias qhov Mauxes mus tsis txog lub hom phiaj vim yog kev tsis tswj tus kheej, tsis ua siab ntev thiab tsis mloog Vajtswv lus. Es cov phooj ywg, nco qab ntsoov tswj peb tus kheej thaum peb tuaj nyob ua ke no, peb phooj ywg txhua txhua tus yeej nyias yeej coj txawv nyias ib yam, tab sis kom peb tswj peb tus kheej thaum peb npau taws, tswj peb tus kheej ua siab ntev thaum uas peb ntsib kev txom nyem, thiab mloog Vajtswv lus thaum uas peb tseem nyob rau ntawm tsev kawm no, uas peb muaj sij hawm ntau, peb yuav hloov peb tus kheej. Peb los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, Vajtswv yeej muaj ib lub hom phiaj zoo rau koj thiab kuv peb. Peb pom Vajtswv lub hom phiaj rau Mauxes coj cov neeg Yixalayees mus yog mus nyob teb chaws Kana-as uas zoo qoob loo thiab muaj sib tab, txhua yam zoo tag nrho. Tiam sis Vajtswv lub hom phiaj rau koj thiab kuv peb tam sim no yog coj peb rov qab mus nyob ntuj ceeb tsheej. Es tsis txhob cia ib tug plaub hau ntev twg ua rau koj cia li tsis pom tshwm nyob saum ntuj ceeb tsheej. Tsis txhob cia ib tug hluas nraug twg ua rau yus cia li poob mus tsis txog lub hom phiaj Vajtswv twb npaj rau koj thiab kuv peb thiab peb los ntseeg Tswv Yexus peb twb npaj mus nyob qhov chaw ntawd lawm. Tsis txhob cia lwm tus ua rau yus cia li plam lub hom phiaj uas Vajtswv twb npaj tseg rau yus thiab yus yeej xav ntsoov nyob rau tom hauv ntej lawm. Cov phooj ywg, thaum peb tuaj nyob ua ke li no, ntau zaus peb puas tau xav txog hais tias qhov uas peb ib tug phooj ywg kawm tsis tiav, qhov uas peb ib tug phooj ywg poob txoj kev kawm lawm vim yog yus tus kheej thiab ntag? Muaj ntau zaus yus tsis yog Mauxes ces yus yog cov Yixalayees rau lwm tus thiab ntag, vim rau qhov lwm tus poob, lwm tus nyuaj siab tsis xav kawm, twb yog yus yws tau lossis yus ua rau lwm tus cia li poob lawm thiab. Peb puas tau soj ntsuam peb tus kheej hais tias kuv yog tus ua rau tus no tus no thiaj li khiav mus tsev los mas, lossis lwm tus ua rau kuv thiaj li mus tsev los mas? Peb puas tau soj ntsuam peb tus kheej hais tias yus nyob rau theem twg? Ntau zaus yog yus ua rau lwm tus poob lawv lub hom phiaj, ntau zaus yog lwm tus ua rau yus poob yus lub hom phiaj, ntau zaus kuj yog yus tus kheej rov qab ua rau yus poob yus lub hom phiaj thiab. Kawm tsis txog qhov twg, kawm tsis mus kawm ntxiv lawm vim yog yus tus kheej thiab. Ntau zaus kuj yog lwm tus. Ces peb tuaj nyob rau ntawm no peb yuav tsum soj ntsuam peb tus kheej hais tias yog kuv yog tus ua rau lwm tus pheej yuam kev, ntau zaus lawv yeej yuav ua neeg zoo ntag tab sis kuv pheej yog tus nkaug lawv, ua rau lawv rov qab ua ib tug neeg siab kub tuaj lawm, ces tswj peb tus kheej thiab. Ntau zaus lwm tus ua rau yus los yuav tau tsis txhob siab kub dhau lawm thiab, tswj yus tus kheej kom kawm tag. Muaj ib tug xib hwb hais li no hais tias, ib tug thawj coj yuav mus txog lub hom phiaj yuav tsum yog muaj cov ntseeg nyob nram qab ua tus txhawb lawm, txhawb tus thawj coj ntawd. Ib tug thawj coj nws yuav ntog los yeej yog muaj cov ntseeg tom qab ua tus thawb thiab. Peb cov phooj ywg sawv daws tuaj nyob ua ke ntawm no, koj yuav kawm tiav kuv yuav kawm tiav, yuav tsum yog peb sib pab sib txhawb peb thiaj mus txog lub hom phiaj ntawd. Es nco ntsoov peb sib txhawb. Cov uas muaj tus hlub lawm, yog koj tus hlub hais rau koj hais tias, yog muaj koj nyob ntawm kuv ib sab, ces txawm txoj kev yuav deb los kuv yuav mus kom txog. Ces nrog nws nyob twj ywm, ua nws phooj ywg, ua nws tus txhawb nws siab mus kom txog lub hom phiaj ntawd. Cov phooj ywg los ib yam, yog muaj peb pab phooj ywg no ces peb yuav kawm tiav xwb ntag. Ces nco ntsoov tsis txhob rhuav txoj kev phooj ywg ntawd, txhawm rau lwm tus phooj ywg kom mus kawm tiav thiab mus ncav cuag lub hom phiaj. Peb cov txij nkawm los ib yam nkaus li ntawd, sib pab sib txhawb rau txoj kev kawm mus kom txog lub hom phiaj. Kom peb nco qab ntsoov, Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Teev Npe tshooj 20 nqe 1 txog 12 no qhia hais tias muaj ob qhov uas ua rau peb mus tsis txog peb lub hom phiaj. Qhov thib ib vim yog lwm tus ua rau koj cia li yuam kev mus tsis txog lub hom phiaj ntawd, thiab qhov thib ob yog qhov uas yus tus kheej tsis ua siab ntev, tsis tswj tus kheej thiab tsis mloog Vajtswv lus, es peb thiaj mus tsis txog lub hom phiaj uas peb npaj tseg ntawd. Peb thov Vajtswv ua ke.